ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ada papanan mi kadagiti kakaduak a kapitan. Kita to dagiti nuangken baka kwaraw. Sapay uray sakit at kumamot papanan mi kadagiti kakadwa katanaw. Agbalog mo't temok a papanan nyo. Siya saan abalog ti papanan may, trabaho da jay. Sakmanan ti mapasubaw. Na, Apay no ibulos mo lang ang dagiti taraken maw. Tamakamudan nga agbiro kiti kananda. nungay sa bali ti maturong da ket mapukaw da. Awan tumot nga minamamu dagiti dingon maw. Kayat mo tasukatan ka chiptanan. Ha? Nagado aririm. No ada papanam siya ti mangkita iti dingon maw. Itata ibaon ka, ado ti saam. Wane nang kail. Mulagatak dagiti nuangken bakam. Anya, mulagatan. Dumalatamit ati kitaan ken mulagatan. Apay kumadumay. Agpadamot ang mata ti aramatang. At dan sakit pa pa naman, pare. Ay agpilis ka kidita adag kasangay apadak a kapitan. Inta makipangan iti libre ken makiinom iti arak. Ay na, nagsayatin ngay, pare. Sapay mapan kami kumakinituyang ko di bangkag. Bangkag-bangkag. Sana pumanaw. Di kasangay ka maminsan lang iti makatawad. Sa bagay mo kidi Mala, mapanak ton, inton sa balingal daw, iji bangkag. Di mo ibagbaga nga kuyok ta. Meeting team bagak apapanak. Kasta sige nga rad, nakagpilays. Mabiitak lang, pare. Ayan aya jay nuangken bakay awan tay. Apay, saan nga ibagakan ka ni Enteng, no sa dino tinangi kabilan na, San mait? Ita? Pagbiro kendak manain. no jay nuang, ang mga no adda ijay igid tiwaig, no jay matbaka, ang mga no ijay taltalon ti ayan na. Ingka iyalays, tapno makapangan. Sa dino nga tanga ijay waeg. Kat nagatidog mat jay waeg. Ijay siguro pagpalpalub na kan na itinwang. Ijay ngay ayan tilibtong. Nagmanlangan. Saan lang nga chiptanod dataaw? Chiptanod pa iti dingway. Napanan ka din ni Kapitan, Kwarog, adda ko makano agpapirmaken kwa na. Diyakan mo kagawad. Imbaga na mo ta makimiting. Ang musan ko adinamag no sa dinaw. Meeting, tinapanan na, wano, napanmanan nakiiting. Isunto ati pagdamagan nyo kagawad. Pati siyakat madisturbaw no kasday nga adda papanan na. Siyak ti mga sikaso kadagiti dingon na. Ay, talaga akasta, tangkel mulakit nga road. Kanayon kamot amapan mangan ngamin iji balayda. Unmat kiding agpaisaw. Alaman, pautangan nakman iti soft drink kan tinapay. Ilistam kini uncle kao. Nabiit pa'y matkit di ang nagbayad ni uncle mo. Umunada iti alistaan na itaabulan. Saan ka di nga may nibadong ko dito itersina, Maray? Saan mo't maray? Imbaon mo ka di nga umay ditaoy. Kuna na nga may namapan kami ijay bangkag. Awan mo tan. Ang mga imo na ni Badong Mau. Ijay nga min bado na itay kat adamot tan ijay kwarto. Kawatan anag sukat. At ang arod na panan na ano kasta. Napanan na ngay nga ta. Ay unay kat da di abadungan. Mga laman nga rod iti soft drinks kan tinapay, tabalunak ijay bangkag, Maray. Dua ka di a soft drink, kan dua mo't atinapay. May salaang, Maray. Nungay saan manen nga umay day di ataaw. Maglaki day, tayo nawisnak nito'y, pare. Naimas ni timplada, iti pinapaitan na kalden. Tidakas no mabartak ta. Asin mga ti mangitulod ka data. Ay kahit ang tinulod talata na, pare. Itulod kayo balayaw. Intun kwan, sakto might, itulod mo. Itulod nak might, ije balay may. Kalpasan na. Itulod nakman na ni balay mi. Kasta. Ay kewin na, pare. Ang tinulod ta ka rin. Ay, madi.
Kaano nga sumardeng deta at tinulod. Ay katingga na mausawan na nga agpada, paray. Nay, adda ka mo dito lubnakan tinuang buyay. Anya ti aramidem di tawi. Adda pa'y dakil anit bag ng igamaw. Mapanak ko may di balay dapong inting. Ngam nakita ka nagado ti bayak di tawi. Ha? Abay? Ay ayam aya day tabayak. Nagawit ka kitdain. Ay ayamot ti bayak. Ala atay lutok asidaan tayo. Ha? Masidaya mo ti bayak. Apay kit dinasan ngay manong. Si dam tupay ti tukak. Saan ka ti bayakan? Iyay. Ay, jakayat na itabayak. Ang mga no bayak ti karagdag ita. Kasan wakarag. Katawan pa'y mutsaka kan adda pala ipos dadag ito'y bayak. Ti bayak kat sana karag. Ti karak addaw patasaka na. Kanawan ipos na. Basta saan mo nga iyag ija balay day tabayak. Kariyak ko dagita. Ilutom di tao, no kayat mo asiday. Nagado abayak tinalak. Inak ije balay dapong inting. Inak iluto dagitoy. Naimas dagitoy. Kunakit din ni Manong Kwarog asan amasida ti bayak. Nagrawat pa'y mat nga rod iti tukak. No dumadakkel ti bayak. Agbalin mat atukak. Nagawid akon. Tamabayag pa'y amadalusan ti bayak. Masapol nga ikatin ngamin ti bagis na. Tapno maikat ti kinnan na. Day, adda ka mat buyet. Nasaya at mat. Adda nga min papanak. Makaamukan dito'y Saan kun nga ikandado, tada ka mat. Unapong. Ay, ayan ka di tiyakayakan nyo. Tada pangusara kapong. Iya kayakan. Ay, kita umlat ta dita kusina sige, tama panakon. Saan ka apumampanaw, aging ga iti jak nagsublay, wan? Unapong. Mapanak lang iti kusina tada ramidak. Mabayaga ki jay. Sige, tayo ngarudan. Dayjay, pimanawan ni Hapong Banang. Mapana ko ni Jay kusina. Tadalusak dagito'y bayak. Mas talaga ti pulutan tayo a pinapaitan, pare. Awan ka di nagpulutan kami iti tukak, pare. Nadamag ko na jay, nga mawanak ngamin dito, pare. Ada na ira na ada pa na. Iya dubo da. Yapon na imas. Ado ti pinulutan ko. Amom ka day, ano mapanak makiinom. Kahit saan ko na itiarak, pare. Pulutan ti tirtiray. Kasta ya. Isugay narigat ka mabartat. Ay, katwa na. Sirib lang, pare. Makaadu ka iti pulutan, Lucas yan. Iyay. Kasta ti stroke mo. Pulutan ang banatan. Ay, katwa na. Tapno saan ka mabartag adagaw? Aday ta. Naikat kon ti bagis dagiti bayak. Ipangat ko ni tiso ka. Kamatis, bawang, paminta, sibuyas, kanlaya. Ay na, nagimasan. Kalpasan na, nakagdigaws. Nasa papaymot apan nangan. Lakwan nakman iti may isang ara kagawad. Si kakadilang ti uminom, awan mo't kadwam. Un kagawad. Inak uminom iti balay dantay. Awan mo't ni Uncle Kao, tada napanan na. Mabadin latamot ti uminom nga ureg may saka. At dangamin na panandag iti kakadwa katanawd. Amangan no madamdama pa'y nga uminom da. Isu ngayon kamot uminom masiksika. Anya nga rod ngay. Sigurado nga dapulutan ko iti ngayon luto ni Antay. Mabitlaang. Oh, ato yung nga ti arak. To'y bayad na ang mga numalipatam. Don't turay. Napanangatan ni Antay. Awan mo't dito'y balay da. Ay, inak man ni kusina.
Tainak mangkita iti mabaling ko apulutanan. Anya ngay da ito'y nakaluban di tao eh. Wow! Anya ngay da itaw eh. Nagbanglaw. Ay, ramanak man. Nagimos ang talaga. Mangalak iti pulutanak. Nangan siguro ni Antay. Imbati na siguro da ito'y para kanyak. Ay, alakit ni amin. Ay na, adan na ima sa pulutan ka. Ay, anya nga tada ito'y aluto aya. Itala nga makaramanak iti kastawi. Lamas nga ta babasit dang itawi. Ne, adda kamot gaya man manong kwarog. Nangan ka din. Ay, din luto ni Auntie ababasit alamos lang tikinan ka. Pinulutan kong tindaduma. Ha? Kasta ka di manong? Mga anak mamat. Adda jay bayak nga inlutok amasida. Bayak? Di mo't imbagakan ka, asaan mo ngayag dito'y balay da angkal day ta bayak, tamarya ka. Apay kumamaryak ka manong. Dinalusak pa'y tibagis na. Inakit din naggao. Ha? Awan maten. Saur ka manong. Kung namasan mo kayat tibayak. Apay ngarod nga inibus mo. Apay adinak imbat yan. Anya, kaya't mo asawain. Bayak tinakaluban dita pariyaw, nga da kamatis, sibuyas, layakan bawang na. Wan mat manong. Agindi di kamat. Kung na makaryak mo, ngam inibus mo. Anya? Ay, sinalbag ka, mate. Diyak amo abayak day jay. Naghimas mo't nga, main. Inlabay mo matan iti arak. Sida kumaday jay. Anya? Ay, saan ko mat ngayon labay, Pinulutan ko laang. Isumot laang, Naglabay day jay tiyan mo, manong. Apay ngamin nga iminom kay ti arak. Kat pinulutan mo ti sida kumabayak. Papanamon, Boyet. Apay arumwar ka manan. Inakagban ni Tapong. Sinda namin ni Manong Kwarog jay lutok abayak. Anya, bayag kunam. Wala pong. Na. Dinalusak kat inlutok. Idi may ni Manong Kwarog. Sinda na amin. Masida ayamot ti bayag. San ka di asid-sidain nyo tito kakapong? Win tatukakot nga road. Tibayak kat baby tito kakapong. Na, Anya ko matinagdumaanda ngay. Saan ka di tibayak kat agbalintumot la atukak? win mo't di agbalin atukak. Apay ako nada asaan amasida. Kuna ni Manong Kwarog akariyak na tibayak. Sindana mo't nga rod amin. Wow! Nagdadakil mo tindag itabunaw, buyait. Wen, ngamnangan kan Manong. Sindam amin jay bayak ngayon lutok. Si dami kadaapong tuy bunog. Ay, ikanak mo't buyait. No kayat mo ti agsida. Ingka mo't agbaniit Manong. At damot ngamin sadsadot mo. Agpaiso ti imbaga taadem, Kwarog. Ha? Numaminsan, adda nga minsan sadot mo. Made ti sadot kan nalaing arumason. Nabaya sa doubt. Inak pa inyalis tinuang kan baka ni Angkail. Ayan ka di ngamin ni Angkail, antay. Malimain ngan awan pailaang. Na, wen nga agpaiso. Nagmalmalem nga ta iti meeting da nga imbaga na. Nagbayag matan dayjay a meeting. Ay, imbag din ta medyo nausawa nakbasit iti nakaridep ta paray. Ay, wan nga nun pare. Mabalinay nga oray santa nga agtinulad. Anya nga tatirason ko kan ni Banang. Umaangot na nga agat arakak. Timbag kat inak makimitay. Ay, kit ibaga nga idinalpas ti meeting. Kit inawis na katimay sa kapitan. Ta agkasangay. Kasta. Ay, mayat day ta nga ibagak Anya ngay mga dati ibaga kinituyang ko pare. Agpungtot laki di dayjay. Ta saan ko akinadwaan iibangkat. Uray ko man nang balkot ka iti pulutan ta, pangulbud mo.
Kapitan ka pa'y iti kasta nga itsuram. Nagdalos ti lupot mo ang naggapo dito'y balay. Ita, nagdulpot kan. Ay, kwa. Mamati ak kadipay ita a meeting tinapanam. Kwa, kalpasan ti meeting. Inawis na ti may sa kapitan ta agkasangay. Kababain apaayak. Saan adakas nga uray awisen dakat ti asinuman? Hanggang timbangam kumamot ati panaginom mo. Kasta ti adanakom na. Adamat nakam ko. Mayroon ba ng dungaw? Ay, dinakman awagan iti dungaw. No kasta ti itsuram ang nabarbartak. Kunaklaan Kinukas kalabungo. Nagungot ka pa'y. Anya ti indaya mudom mo, inteng. Ha? Inton kuan, erwar ko tay balunot ka. Makita. Kwa. Saan? Saan? Saan bungo? Ay, dungo ko na kuma. No, Adda kamat gaya mo na pong inting. Uray si ka. Ada ka mo dito'y kabildatan. Imbag pa'y ni Boyet, tauray ubeng, saan na pagparikutan, ang ngamda kayo kan ni Kwarog, laklakayan kayo, ngam parikot kayo. Ay, kwa. Pinguray sakit na iraman iti saritaan niya, wantay. Kasta ka no ti agpangamaan na pong. No bartak ti angkel. Kasta mo ti kaanakan. Iso adi mo idatultuladen anarawot iti arak ken pulutan, Una pong. Inaklagala iti bayak ken nagbanit iti masida. May ranod tayo pa'y. Tuladen nyo ni Boyet. Ubeng ngam nanakam. Saan aparikot? Naawatan niyaw? Ay, kwa. Saan ang dungo? Tapno di natuladan. Ti kinamamartak ti apong. Kin kasinsin na. Saan adakas ti uminom? Nulakat, amo at timbangan. Ala sigay! Dedan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Jun Rem. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito ang estasyon agyaman kami iting kay panagdangan.